Silahkan Tuan Putri. Kau nyambil lek. Kakek cak nyambil berde lek. Kak, alam ka, pemancurang si sibol. Biasa lek. Urus lapar. Ano yung paborito? Ya oleh lek. Malahan, utang buat semangat ng boleh kakek. Rentas kilo kaya gabi na kopi? Iya lek. Ya, kopi ka. Iya lek sabar deh. Mahal si kopi na lek. Ingat kakek. Kaboy, kaki ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakek pak. Iya dong. Kasih juga kenapa nih pak? Bukian, Pak. Iya, Bang. Beres sih. Beres, alhamdulillah. Ayo pak. Rentas kaya gabi na kopi, Pak. Iya, Bang, ya, Bang. Lagu apa, Jong? Ada pak. Kita harus datang orang yang lapor. Jong. Kakek mau masalah dunia, Jong. Taram korang, Jong. Kan sayang, Jong. Saya ngarap apa pak? Mika, Pak, kopi na. Iya, Bang, ya, Bang. Đây ya, Jong. Kakek cuma apa lang Farida na, Jong. Laabit, Jong. Sekitar oleh petong tahun, Jong. Bilang kakek tak ngandung, Jong. Ya sabar pak. Mungkin Allah kita apareng. Jong. Wala bilang kakek mandul, Jong. Berapa nih pak? Pak, jangan aja ya. Takut tambinnya ding. Sino, Jong? Malaya tao, Jong. Sabi na kakek tak becus, Jong. Engkor la tuwa, Jong. Kung naman kompoy, Jong. Jong. Ato rabi ng kakek, wa. Lawal mo, Jong. Wala nandong yan. Terus pak, kita ke ya. Jong. Dia kompoy ko. Sabar. Saya kompoy ko. Jangan mo, Jong. Lek, ada apa mak lu lagi ke dek?
Muncul kakek masuk angin. Darang mo jom. Yung mo siya istirahat dulu kamar deh. Ayo. Jom. Curang mo wal sini kaki jom. Kailangan mo dong itu. Enggak pak. Kayak cuma masuk angin. Dekil beres. Titi masuk angin nih jom. Orang masuk angin jom. Letih na jom. Makita beres jom. Oh. Mau jangan ada iya kak ya pak. Wala ada iya bơi jom. Labi ni boleh bơi cái jom. Malah sini keturunan jom. Seberapa lo pak? Seperti sabar kaki jom. Bapak le tak sabar jom. Terus kong boy jom. Ya wes bapak le mulai jom. Iya pak. Jom. Dikit lah nyeri hakim bi bapak ya. Serat tinan bi bina kaki. Ya wes pak le mulai jom. Dek, kenapa kak Dek? Tarap. Kak, engkau terus cak ngocak. Udah apa Dek? Kenapa kakek minta nerima kuin? Ketemuan na bapak kakek. Kemana bapak? Maksudnya kaki apa Dek? Bini boleh kak. Mulai kaki yang di kedua. Ya Allah Dek. Cuma kaki saya berdegang hati sampai mati. Cuma kaki saya perjuangan hati nih bingkau Dek. Apa pantas engkau perjuangkan? Sedangkan yang Tuhan kakek tak bisa nerima kekebudayaan sengko. Dek. Aku tak peduli apa bacaan bapak Dek. Setahu engkau, kok sayang dek kaki. Kok sokor di kaki. Kenapa kok beruntung kok kan di kaki. Mun asli aku pada tak terlalu dari posisi dia kak. Kaya tadi pilihan boleh selain ajaran. Ya sabar Dek. Sampai mati tang kita dek kaki. Tapi kok pasrah kak. Tak rapalau toro ujaan bapak. Labi ni boleh kak. Dek. Mun masalah hati. Kok nakar tak kuat dek ucan tang bapak dek. Kimun suruh nyari selain. Siapa orang Tang setia dek kaki. Sampai mati dek. Yo wis Lek. Cek pikir dulu ya. Istirahat dulu kaki ya. Jadi kopi ke rumah ya. Iya kak. Dem agak. Iya deh. Ayah keng ngintar ke talon dek. Pintarnya mau buat kau. Ya, tao dulu dan naga. Iya deh. Entos.
Derem. Karena lara tadi. Tahu. Karang-karang deh. Beri na karo mati kapi ko kuno orang. Nih seri kak. Orang saya namanya benar. Saya le. Siapa orang tri le. Oh iya. Sering kaki merabi nih. Alhamdulillah. Mangare le. Oleh berapa tahun? Ya lumayan le. Oleh betong tahunan. Kinandiana lah. Monana kita andi le. Mungkin sekolah kita apareng. Masyarakat. Kinandiana. Iya le. Emangnya padahal lagi soki. Anak tunggal ngomong. Karena benar. Roma Raja. Terus apa sih di penerus kak? Bisa le. Itu na lang kau kita rosela ya. Lah demak agak. Tenang tenang gelu. Hindi na kayak ngakur mana. Wala ya kada ya. Oh iya iya. Tapi ya, tak sepeda. Le. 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 Iya kak. Ada apa sebedan le? Oh, kak mati kak. Padahal bensin rusak. Lu kita kule. Awas dulu le. Iya kak. Teh ganteng areng laki ria, besar besaki. Anda areng laki ria tetitang cutu. Le. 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 Iya kak. Sebedan lo di le. Iya kak serangkong. Ya le. Oh iya ya. Kok tak tahu nyaman ah. Tapi nyaman tuh ya. Kak. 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 Iya le. Siapa nyaman?
mana kak? Jile. Muka Iva kak. Ile. Kak, Ile. Udah apa le? kebetulan kak temu nung Dinda kak. Ya tau juga lu kak. Dah iya kak. Anang kaki sambil dibeliin kak. Belum ada remah le. Anang kaki tak becus kak. Jadi bintang anak. Tak bisa andi keturunan. Astagfirullah le. Anak rezeki dari sekolah besar. Tetimun kita parengin. Pasaper le. Kok nyesel kak. Anak pulang bi anang kaki kak. Lah ya kak. Kok orang tak bisa nahan sabar kak. Nalakonin pinanang kaki mayu. Astagfirullah le. Mak ada iya kakek le. Ya wes kok lemu le kak. Le, Iya, kontra cerita le. cerita apa Pak? Empok le, ketemu le laki ganteng sa le. Masa? Iya le. Kamu ganteng Diko. Apa kaki kala le? Yuk kakek Pak. Kau suruh ngapa-ngapa. Oh iya. Aku tahu nama dia. Mana sadarnya mana aja. Anji. Kau rata mau lah. Le. Ya Allah, pada ngakiatin na semangat si kuat Gusti. Dan kesabaran kita ada batas. Kaampu ya jalan nikah dian panikah ya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakek Pak. Iya, Ping. Ini Ibu. Iya, itu, Pi. May masak dulu Pak, Bu. Iya, Pi. Baju ke dulu Pak, Bu. Ping. Ada apa mata nama Mirana? Acura mari nangis kakek. Ano Pak? Ang matuwa terus kompoy. Tapi kok terus setia tak bisa beli kompoy Pak. Ya Allah. Pasaper ya, Ping. Hari kena ujian kakek na. Ini dah nak ya. Sabar. Tapi kok tak kuat Pak, Bu. Kok terus mau lihat gue. Nur anak Pak. Nak. Siap tak siap. Aku kudu siap nak. Acara nak odin kakek TV nak. Saya pernah asal roh.
Bapak dia tak selalu berdong untuk kakek nak. Jadi pesafar kakek tingin. Nak, peraja safar. Pekuat batin anak. Lakaran orang andi niat bagus nak. Pasti raja coba anak. Apa safar kan ay? Yung westing ya, po mo liya na. Po terpasan. Po na akin yung pagkakake. Po ketero. Wes na yan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakek le? Iya. Jadi Dalam maka pergi kat sana. Beres ya. Alhamdulillah le. Baris le. Ting, ting. Iya, Pak. Ya ada nating. Kita lawas na le. Iya, Pak. Iya, Pak. Saling kita lawas na le. Asal lagi, kalau kita kan kita lawas na. Arwah siapa? Kasarul. Terat sina. Sa pitang ana jule. Ya ada ya raga. Iya le. Anang kakek kak. Pulau-pulau di tengah anak. Bani anang kaki cuma ni situng le. Pole lamar abi ini. Ya, Pak. Mali lah sa. Iya. Emang lemari abli ini kan. Tapi sayang dah. Saya ngarap. Tahu gak? Enggak. Mantul ya mendung. Kita tahu. Ada yang diangkat. Miki napasapur le lo sa. Masa perda remaga. Kok terus dia mantul kak? Saya bisa beri kompoi kak. Kan anan kaki berdebi ini na le. Deki pasti berdemma. Taprul. Iya le. Dia iya kak. Dia remaga. Anak kaki belum di tangan kak. Munji na gampang le. Cuma sepenting. Kalau anak kaki pepesa kilo bibi le deh. Kalau urusan dia kak, siap kak. Yo wes kok mulai kan tuh ya. Lemones. Iya kak. Bening deh kak. Lagi pekerja kata Iya le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari kim Pak? Di rumah mana kaki furu cong. Ibu tak ngereng gitu. Norok nak. Kenapa pojok ke pasar? Saya nggak nak ya. Jaga aki bini nak. Saya sampai kau putus asa aki nak. Thank you Pak. Aku dijaga bi gula. Karena dalam tengah teneka cuma dek Firda Pak. Tidak nak ya. Kok gak ada nak. Thank you Pak. King,
Apa, Pak? Dek iya, Ding. Lihat tilo sedang ngocak Ding dia sengko. Tilo sedang anong teroy ko lang di ka. Nyaman, Pak. Arawan yang soki. Ken sayang. Cuma, jadi bini sila mardugo. Nandang to tak tahu dong. Iya, Pak. Dek iya, Ding. Anong tilo sedang Ding aji Ding. Nggak keluarga oleh ditong tahun Ding. Tapi kita keturunan Ding. Jadi tilo sudah jiwa. Terus aji aku keluarga aku oleh. Ulama pasti beri keturunan dua Ding. Jadi tidak ada mengunggu kaki, kelem je. Terus dalam mababi niya na. Ya, mun masalah bini ni dua Ding. Bisa kau sarap biasa kan Ding. Lembak ka chong Ding. Pwede din, Pak. Ang, ang. Maju dulu, Pak. Iya. Chong, tiling maju. Bila kaki lah kan kata aku na Chong. Apa kakek saya ngocak sih Pak? Tiling maju Chong. Ngepel gue ini tak bisa. Wah tiling maju. Aku kotor. Ya Allah. Pakuat kitang ati, ya Allah. Aslina terus nangis sederinta kuat deh. Tapi paksa kuat bi keadaan. Ano kan lang perso ko Pak? Kulakin ka kita sandalan soong ke Pak? Đây là Chong. Quan cô đang lên đi nè cả. Ôi cái chuyện mà. Aku kalau bikin kaki Chong. Cuma tekan bikin kaki. Chuyện Chong. Ya Allah. Đây là Chong. Kamu cak deh iya kakek Pak. Ôi cái chuyện mà. Aku kalau bikin kaki Chong. Ya kalau bikin kaki tekan bikin. Chuyện sao Chong. Ya Allah. Kamu cak deh iya kakek Pak. Le, demar aja nih. Sebuah bola tak kuat setia. Nyari kaki yang bini si sempurna. Engkau yang bini sebanyak orang kakak. Le, ada hasil kok nyari sempurna. Kok TV jauh dari kata sempurna. Kok cuma nyari orang senerema. Pernah syukur nganding kolek. Orang kakak. Kau yang tak kuat kacacan beban kaki kak. Dek, ini macam cina kaki. Semua tak pernah cina kaki nengkok. Mak teh kira kaya setia le. Kacacan aku bakun selambu. Seorang nangkong yang tak kuat kebeban kaki kak. Le, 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 le.
Le, marce deh ya kakek, Le. Kakek senang, engkau pada senang. Kakek susah, engkau pada susah. Marce rasa kecil kakek, Le. Apa ya, Jom? Nakitahan orang binengali ya? Apa sih kocak kakek, Pak? Kakek yang tunggu apa benih? Maksud kakek apa? Peng tuh boleh, Pak. Benih yang pola nobu ben. Tapi orang sih bisa mikir. Ben bisa kebaikan tawana barang pekan. Amin. Assalamualaikum. Dek. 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 Ah, Dek tuh apa kakek, Dek? Dek. Dek, jadi lagi kau, Dek. Apa ya, Jom? Dek. Jadi lagi kau, Dek. Apa ya, Jom? Lagi kau, Dek. Kau sayang kakek. Orang binengali rumah. Andai kakek tahu kak, dek reman curangku. Ibu tuh milih untuk menjauh dari kakek. Tapi seorang punangku terus aku lebih kakek. Jadi lagi kau, Dek.